kardom karbing longra dan phansame apor ke milong thasi nili pini nal tumang no wangthulo cpini nili nale tum phana ki sung alam se je thanji ye neutral ke do pen ko an sung loma neutral plodang te nili ke ihi na beta kali ase penangana tum thek ponlong I athi munira tuman penangana long ke kiro sitame kenang sot je munit tum kya nutin da chok pet pe la pen anutin ama sitame me pet pe la pen anutin ama same hino pet pe di si penangana kimi ke klem long ke li tum rodun sitame nang ko nyeli kedam tanga ho sitame penangan epechel sia tum mate jai ka thar ke klem ke dam along sitame rodun lo apen ha da ke rodun along pen penangana tum ke nili phan je kaprek aparti asong phani kroi tum ke nai pudun kang ton kang thi pen chenglok penangam dolo thek la puson thak se hut pen ke nili ai tuma cm sar phan same churo pon ei tuma cm sar ke klem ke me pot penang ana ke klem ke me li tum theklong se halaya hi na post same hut pen ke akiro bang ke nang sot se hala bang so da sap suk ei tum ka churo pon do la bang so ka charu do kok pot se tame penangan tum bang ke akang ton akang thi si tame do kok ti penang tum nai pu nang ke bjp abedun elo nang ke pini pen ke BJP lo tang ho ma pina de nang ke pini pen ke PHLC lo tang ho pun sami ne li ahok pe dalam nang che thaning tu ne li pinia ni sitame na hoka party na sitame atangka ke chudun putawe apen camping ge dun putawe ne mane party wang ma si camping ge dun pi lahane jokode jogwe gode puki dun sitame ave setame ne li ke koloma khaya phan ke misen hala phan si chongwai dun po athe democracy putang developot kolo si khaya phan ke misen ma hala so party phan si chongwai dun po je hala tum ku pp se a motive ma alang le tuma aims ku pp ma alang le tum ke paklang ponjong se a manifesto yong se misen lo plodang te ne listam me manifesto lang dun pen o la bang ke misen ji jo po an lo tang te ne li ke vote sabang ke pipo neli ke athe neutral je ma joka besi tame dunde khai phan ko pima ke mesen der phan ko pima ke mesen hala bang so besi dunji la pen hala tum phan se vote sitame jogi e pejel siong si claim mesen lo bang te la tum phan same rupo la pen vote sta pipo bjp yong se ako ke claim mesen lo plodang te la tum tam mesen khang yang lo khai phan mesen lo bang te la tum phan ta votes people la hen lo je democracy pu arona bang ke tum ka do ko same chini pe nang je democracy pa ja kong ke la hen lo kupuma ke me khaya tum etum dera rada tum bang ke tum ke chongwai long lo pen jok long lo seta me pinia ni je penanga na tuma ke kroi do je alang le tuma ke kroi kopima hala sili ta kroi do nang ji alang tuma ning ka matha kopima hala se matha do nang ji pu pena jok ili alang tuma ning ke hanga teng pe ning je det po penanga na tum nang ki putot seta me dokok ti penanga na tum nang kang check penanga tum kya kheno me juno no nang ipo tum same dokok ti nili la so party sina pu pu jongam de lo seta me ka do ka ve la pu ke ake kroi tum seta me do nili phan penanga na pu same nili ke mo pen same than lo nili ke kai ke sitame khai phan ke mesen alam se ningje la pen khai phan ke mesen ason anse nili paklang bonchon heno dak ason nili kitia da paklang bon pe khai phan heno dak ji ma somar phan heno dak ji boson sitame nili paklang bon pe aki juno ta pupe la pen ke akheno son sitame paklang bon pe kai ke sitame ning isi ke do alam se nili than pon la pen ke la sitame isi ki sung lo ako isi ki sung mangel do thulang je youtuber ke man joy ke kali sung pikhang yang mo pen sami chethan lo kang ton kang thi pen cheng lo isia ki sung mangela hello je penangana dim reporting kori dam lo plodang te penangana dim ili tum nili sami youtuber lo posi reporting ki kori bai kenang sot je along ko ppc ke doma ka ma hala hai reporting ki kori dam kenang sot la sila puson reporting ki kori dam ho se tame je ma te video ke an ho se tame ahut pen ke tam cholong palok palak se tame do nili det de ma bu penang tum do je ko piloma plodang te nang reporter ma nil ladak hai en thabri la sonri buji la puson dokok setame ison alam ke neta chini je ahoklo freelancer po tuman ke je ada restriction ke do dim an ke longli aposi restriction ke do dim ke nili sitame en e la pen bang han sami toite je enang ni ahoklo restricted ke do nani bank arlo ta ho mate nani ko penia office arlo ta ho ada ke restricted puji camera pe ni la hai enongli la se la sona dim bang ke ni ta ni enlong chira diman se nili sami enlo sitami la pusona por hul sami je nangli reporter kali la hai nang en thabri puji je alang phanle ka uthai ka lidat sitami je asin le en positami la puson ho sitami ni mahang lang de ji na en tabri pola puson sitami do la puson objection setame alang li phanle li ke ka uthai ke kali setame la puson do de penanga na de malong he la puson jo la se isi bai ka chini dam nang bang ala lo rara tum ahok lo tema reporter kali pu wai fit setame non loma akhi mia generation lo posika chelardo reporter kali setame reporter ateng lo alang litum setame matro alang litum officially kali je alang litum along identity card away
open ke dormha hadak chu enun vekve lapen office do vekve setame la pusona tumhan ke kupuson si puluma blong te tum freelancer poidi etum freelancer bo same a course setame do la freelancer bo pu hedi la hai setame tum kachini kenang sot jenangli tum thekse alu tahai research lo thai setame la hai hen setame nang tum research tha freelancer bo hormu setame ili tum non akimia generation long ke do ahok lo lapen ke si pudam lo reporter kali nang tum ke je nang tum lahai vlogging kuri tabre ripo henodak lo tang te ahok nang pu me sitame mesen along an mang ke kuri nang je ko pi poloma lo tang te nili pini challenge hun penangana reporter atum han ke pini nili long se views ongmu penangana reporter atum channel long lang nam lo tang news channel lang lo bang te lang le tum bang suri sita lang lele setame nili long ke pini ke bang suri si so se dak subscriber punon nili phanang ke cherap na che to dun rat dok pik hangyang nili phan rat tum nang che to dun pik pini se tame lang nam lo pang te nili long suring ko era troxy subscriber do suring ko era troxy amunet ke la ke nili phan ke cherap na che to ning na che the tum sai de lo na news channel atum na le tum lang am thala tum ning kan kang them claimlet se tame lang le tum along 10k bang suri kep subscriber an sami ke le do se tame pini nili long rara tum la pa nang ke che to alang tum ning nang che the lo pini suring ko era troxy subscriber do nelong la sialang le tuma phan birta kapaleji ma ki mi senason an ke kapaleji ke nilong se daitto do la pe nilong se ang hordo aposini listami ke mi senason an ke paklang po kahino dak rat phan khayang bong pachar bo du dalam bang ke nilistami paklang klelo setame pinyar ni nili phan asona sona ke sung ki putot setame do la pusonjo to la hay bang ke choklo setame pini ning charong pi athe ya nilia ke sung dolo tema bang pharo nang lang seleta hai setame pini nilong bang suri amuni do dia nang cherap na che to dun nili phan ning nang apathe do na tum bang suri do inut nang lang sela lo bang te bang pharo nili phan ning nang apathe do na tum do opposite nili ning oi e apen ning arong lalo lasin nili ke messenger phan khai phani messenger phani ke bang jilang ani answer me answer se paklang pon bom helang nili sang se ajad hing khale do non ajad le nang punon nili paklang pon bom ji kardom